Luis, uno que ahorita aquí en México anda de bailarín, güey. El vato también toda la vida le gustó ese pedo. Se sube al árbol por el balón, lo avienta, y cuando se iba a bajar, le dice el pichi, güey, ese güey era el más p*** de todo, o sea, pero todos le hacen caso, güey. Espérate, no te avientes, no, no te bajes, Luis. ¿Valoras? Y así. Tráete una sábana, güey. Y así, bueno, era el más chico de todos, güey. Ya iba por la sábana. Con tal que estuvieran en el patio jugando, pues yo hacía todo. Traía la sábana y le dice, coño, agarra la esquina. Y voy a agarrar la esquina, ¿no? Voy el Samboy flaquito y la verdad. El, no sé, agarran todos una esquina. Y yo hasta Goyito aquí, yo aquí. Pues agarrando la parte. Y le dice el pichi, güey, cuando yo te diga las tres, güey, te avientas, güey. ¡Parado! No, parado no, porque se nos va a caer la, nos vas a quitar la sábana. Aviéntate acostado. Y el árbol así. ¡Sí, güey! Pero me agarran. O sea, eran como, te voy a decir, como unos 3 metros fácil, güey. El vato así, güey, no, mi leche. Y el pichi, el, aviéntate, no tengan, ve, güey, está hoyo, estamos todos aquí agarrando. Y yo así, güey. Corazón acá, tundú. Está bien alto, güey. Y este, entonces, a las tres, güey. Una, dos, tres, y les hacen, no, güey, tal, aviéntate, aviéntate, así de espalda. Todavía bien seguro el pinche, güey, aviéntate de espalda, imagínate el vato, güey. Imagínate de madre. Bueno, va, una, dos, así, güey. La espalda de Luis, güey, cayó exactamente, estaba Goyito en la esquina. Flaquito, güey, así, sablito, güey. Goyillo, güey, ahorita ese caso, y la verdad. Cae la espalda aquí, güey. O sea, sí, mira, yo lo tenía aquí. O sea, se me... A la chingada, güey. El vato, güey, en el suelo así. Pink, güey. Blanco, güey. Verde, morado, güey. La chingada de todos los colores. Y de repente le dan... Y después el Luis todavía, fíjate, digo, Luis, el pinche. Güey, corran en la poli. ¡Ah! Puta, güey, la policía y la como gacelas, todos se cruzaron la barda, mi barda, y salían, y otro güey se fue. Y Goyo era mi vecino, y el vato, y se brincó su barda y fue a su casa. Y mamá, oyó el puto, güey. Y a mí me dejaron solo con Luis así. Yo bien chavito, güey. Y viendo a Luis acá. Y empiezo a gritar, ¡mamá! ¡Mamá! Y sale mi mamá. Mi mamá también grita como loca. ¿Qué pasó? Ya sabes, ¿verdad? Y ve al otro cambiando de colores como camaleón. Lo agarró mi mamá, güey. Por Dios santo, o sea, ni de qué. No, o sea, ¡fum! Y se lo llevó a la esquina. Con su familia, todo el sofocado, güey. Fácil, se aventó como, ¿qué será, güey? 2 minutos. Imagínate, sofocado. Wey. De que... Sí, güey, pero mal. Y después llega a su casa y ¿qué pasó? Y el otro. Pues, güey, en chingo hospital, yo creo que se recuperó en el camino, güey. Y este. Y el pinche, al Goyito. Como una semana fácil le hizo llorar, güey. Ya se enteró la policía que fuiste tú. Pobre, güey. Yo, güey. Pero te estoy diciendo que si yo tenía 9 años, güey. Y luego ya tenía como 15, 14, 15. En esa edad ya sabes que es policía. Y el vato así, güey. Y fuiste tú, güey. Tú lo contaste, cabrón. Pero es que la ch... Pero es que nada, güey. Tú lo soltaste. Ya está el Víctor de testigo, yo sí. No, hombre, güey. Qué mamada, güey.